À chaque pluie, le vallon recevait le ruissellement des plateaux voisins qui avaient creusé les coteaux de ravines profondes et se précipitaient au fond du lit du rocher où roulait en grondant le torrent d'un jour. Hugolin regardait le calme paysage lorsqu'il entendit le son grêle d'une clochette. Il s'arrêta net et tendit l'oreille. « V » dit-il comme surpris. « Ça doit être les chèvres de Manon. » Il reprit sa marche courbée derrière les genêts, et peu à peu, il descendait vers le lit du torrent. Caché derrière ce fourré, il avançait d'un pas hésitant qui cherchait la place où poser sans bruit la semelle de corde. Il avait ainsi parcouru une centaine de mètres lorsqu'il s'arrêta brusquement. Il venait d'entendre un son léger, une sorte de clapotis. Lentement, il écarta les tiges grises des clématites, puis les feuilles charnues d'un lierre, et il la vit enfin, celle qu'il cherchait depuis l'aurore et qui l'avait attiré jusque-là. Assise au bord d'un grand trou rond, les jambes pendantes vers l'eau qu'elle égratignait du bout de l'orteil, elle était nue. Une collerette de hâle descendait de son cou vers sa jeune poitrine. Ses avant-bras étaient bruns jusqu'au coude et ses jambes jusqu'aux genoux. Mais son torse était d'un blanc de lait et brillait d'un lumineux contraste avec les gants et les bas mordorés du soleil. Immobile comme une pierre, il ne respirait plus. Non loin de la bergère, sur la roche brûlante, sa robe sombre et sa chemise séchaient au soleil. Tout près d'elle, un morceau de savon carré et son petit harmonica. Pensive, la tête baissée, ses cheveux blonds pendant vers sa poitrine, elle balançait toujours ses jambes rondes et des gouttes brillantes au bout de son pied sautaient au soleil. Il sentit que le sang lui montait au visage et qu'il faisait battre ses tempes. Il avala 2 fois sa salive et il ne pouvait détacher ses yeux de ses blanches et tendres cuisses élargies par leur poids sur la roche bleue. Une sombre folie commençait à monter en lui. Il leva la tête et regarda de tous côtés. Personne. Ni berger, ni bûcheron, ni braconnier. Il écouta. Nul bruit ne troublait le silence qui tremblait à peine au son d'un grillon. Alors il chercha des yeux le passage caché qui le conduirait derrière elle. Mais elle se leva soudain, légère et prompte comme une chèvre, et se pencha pour ramasser la robe qui laissa son ombre sur la pierre humide. Elle dut trouver que l'étoffe n'était pas encore sèche car elle en habillait un cadre pointu. Puis elle se pencha de nouveau pour prendre son harmonica. Alors, elle écarta ses cheveux de sa bouche et souffla quelques frêles accords qui enchantèrent un écho tout proche, puis elle attaqua un vieil air de Provence, et tout à coup, un bras étendu, elle se mit à danser au soleil. Il entendit des aboiements, puis un galop léger qui crépitait comme une pluie. Les chèvres parurent au détour d'un petit cap de roche, suivi du chien noir qui les ralliait à la musique. Un chevreau se dressa sur ses longues pattes de derrière, sa petite barbe courbe repliée contre sa gorge et les cornes pointées en avant. Il hésita quelques secondes et s'élança vers la danseuse. D'un pas de côté, elle l'évita, mais quand il fut au bout de son élan, il fit volte-face et reprit le jeu. Lancés l'un vers l'autre, ils s'évitaient et se croisaient, sans le moindre effort visible, comme portés par la brise et la joie de leur jeunesse. Et le pauvre Hugolin des Soubérans regardait ses pieds cambrés, repoussés par la roche élastique, ce chevreau roux aussi léger que la musique, et il ne savait plus si c'était elle qui jouait cette chanson ou si les échos l'inventaient pour porter leur danse. Il était pris dans le mystère d'une peur émerveillée. Le menton dans une lavande, il entendait battre son cœur. Et il sentait obscurément que cette dansante fille, encore fraîche, de l'eau lustrale de la pluie, était la divinité des collines, de la pinède et du printemps. Il ne s'aperçut pas qu'il glissait lentement vers cette magie, et sous sa paume, une petite pierre roula. Le chien leva la tête, pointa son nez luisant et gronda sourdement. La fille arrêta net sa pirouette, prit ses seins dans ses mains et courut se cacher derrière un cade.
Alors, sur ses paumes et ses genoux, il recula vers la haute broussaille de genêts. Mais comme il y pénétrait, une poignée de gravier coula sur la pente. Le chien accourut au pied de la petite barre, aboya furieusement. Il se leva mais resta courbé comme le centenaire du village pour plonger sous la nappe odorante des fleurs jaunes et s'enfuit sans savoir pourquoi. Manon, cachée dans les douces ramures du cad, suivait la course du sacrilège par l'ondulation des genêts, mais elle ne put le voir lui-même et elle crut que c'était un garçon du village. Alors furieuse et nue, elle passa la fronde à son poignet et poursuivit de pierres ronflantes l'invisible fuyard qui nageait sous la vague de fleurs. Hugolin s'arrêtait de temps à autre, et comme il regardait en arrière pour s'assurer qu'elle ne le voyait pas, il reçut le 3e projectile au milieu du front. Le caillou n'était guère plus gros qu'une noix, mais il venait de loin et n'était pas bien rond. Il en resta stupide un moment, puis au bout de l'index, il essuya une goutte de sueur qui coulait le long de son nez. Il vit son doigt rouge de sang. Alors, au lieu de colère, il ressentit une terreur sacrée, et sous les longues paraboles bourdonnantes, il fonça comme un sanglier à travers les branches furieuses, chassé par les pierres magiques que la colline lui lançait. Hors d'haleine, il jugea qu'il était hors d'atteinte et se releva lentement derrière une grande aubépine. À travers les branches, il la vit au loin. Les bras levés, elle entrait dans sa robe. Les cheveux dorés reparurent. Alors elle serra sa ceinture et s'élança vers le haut du vallon en poussant son cri de bergère. Bili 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 bili, bili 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 bili. Le chien, d'une course arrondie, rassembla les chèvres qui la suivirent. La troupe légère par sauts et par bonds s'éleva sur le coteau d'en face et disparut sous la noire pinède. Il alla s'asseoir sur une grosse pierre et se mit à réfléchir. Il pensa à cette folie qu'il avait prise et il murmura « Un peu plus ». Puis il essuya le sang de son front et sentit sous son doigt une bosse ovale et molle. Il dit encore « Un peu plus » et elle me cassait la tête.